Arkadaşlar babamızla yanımda Rugayye ve Mehdi Evet arkadaşlar, ve Hasan Ali var. Bugün bizim çok küçük arkadaşlarımız var. Evet. Onlar da bebek. Mehdi abisi, bakar mısın? Göster bakayım Hasan Ali. Kaldır. Kaldır lan. Gel gel, sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Vay, burada hazineleri varmış bu çakalın. Hazine var araba. Çakal. Al. Al çakal. Oy işedi. Çakal. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün soru cevap yapacağız. Şurada kilitli oynuyor. Evet. Muhammed Rıza yapar etiketiyle bize sorun Muhammed Rıza etiketiyle bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Videomun adı Muhammed Rıza. Videomun adı Muhammed Rıza. Ayırarak Aktaş. Tamam ya, bir susun. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hasan Ali'yi göster, tablet oynuyor. Bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.